Swaddy Cup and hello from Uncle Tom. Today I'm going to make a special dessert. Now, this is basically apricot pie filling. Apricot. I was able to buy 2.5 kilograms, which is about 5 pounds, of dried apricots at a reduced price. Now, because they were dehydrated, I needed to get them full of moisture first. So I took about 4 cups of water and I put it into a large stainless steel pan, and I brought this water to boil. Once the water was boiling, I took the pan off the stove and poured in the dehydrated apricots. I then put a lid on it and stirred it up and then put a lid on it. This would be to let the apricots absorb the moisture. And you'd be surprised that this 2.5 kilos of apricots absorbed almost all of the water. You then take the pan, another pot, and you put in about a cup of butter and a cup of white sugar. This is so you can get a white sugar flavored apricot pie filling. You could also use brown sugar, which would give you a caramel apricot flavor. But I use white sugar in this one. You melt the butter on low heat, constantly stirring the sugar in with it until it melts, the butter melts and the sugar kind of goes into the butter. You then pour the apricots and the little bit remaining water from the apricots being moist, filled with water, into the pot. You stir the pot almost constantly under low heat until the syrup that is in the mixture begins to bubble. As soon as it begins to bubble, it is best to add tapioca flour. You add the tapioca flour as a thickening agent. And as you can see, this turned out to be fairly thick. It doesn't slide around too much, and that's good because you want it to hold together when you're making your pie filling. Now this item is 12 inches of 12-inch diameter wheat flour tortillas that have not been cooked. They're uncooked. You take a teaspoon and you scoop out some of your apricot pie filling, and you put your nice, thick, yummy apricot pie filling, about 3 tablespoons full, and you have yourself a nice little rectangle of apricot pie filling. You next take the 2 sides and put it over top of the rectangle, and take the bottom, fold that up over the rectangle, and then you roll the top till you have yourself a good-looking burrito. You put the burrito down. You continue like this until you have used up all your uncooked flour tortillas, or you run out of pie filling. So we're just going to do this again and again. We'll watch it a second time. You can put in 3 tablespoons of apricot pie filling. You make yourself a nice little rectangle. I'm going to put a little extra in there.
Make yourself a nice little rectangle in the center of the tortilla. Then, as I said, you start bringing the two sides in over top of each other. Then you flip the bottom up so it covers it, and then you roll it, keeping the two sides in. And here you have your finished tortilla. Now we'll cook these in a while, but this is basically a individually made apricot pie. These we will then freeze later, and I'll show you my trick about how to freeze them. So we just keep doing this. เฮ็ดกินทุกมื้อจะเฮ็ดอีหยังมีวันนะอันนี้คือตัวที่ยังบ่ทันได้เราเอาไปต้มเขาอบมาแล้วเรียบร้อยนี่เอาไปต้มใส่น้ำมันค่อยเฮ็ดให้มันฉ่ำว่าซั่นนะเฮ็ดให้มันฉ่ำมันสิดีบ่เอาเมื่อเขาอบเขานั่นมาเรียบร้อยแล้วอันนี้มันก็คือความคิดเนาะคิดว่าเฮ็ดแบบนี้ที่ดีความในใจคือกันเดี๋ยวให้เบิ่งข้างในว่าเป็นจังได๋เป็นแบบนี้แหละแอปพริคอตสักเล่นเคยกินคือกันละหน่วยมันในรูปนี้แล้วมั้งเนี่ยตามในรูปเนี่ยเป็นยังไงด้วยแอปพริคอตแอปพริคอตแห้งซิมมึงดูว่ามันเป็นยังไงมันเคยกินคือกันละซื้อมาจากบิ๊กซีเป็นลักษณะนี่แอปพริคอตกระสันกินเบิ่งมันเป็นยังไงไม่เคยกินคือกันApricots grow on trees, like apples. เป็นผลไม้เป็นต้นว่าคือแอปเปิ้ลโอเคอยู่ก็แซ่บอยู่ Peaches. If anything, they look like a peach. คำหนึ่งมันพอต้องหลายๆคำพออยู่หัวรสชาติแห้งหวานหน่อยๆหวานอมเปรี้ยวแซ่บเยอะหวานอมเปรี้ยวหวานเปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวหลายไม่ได้หวานหลายโอเคยุ่งไปกินเล่นกินหัวอันนี้อันที่ผู้ใหญ่อ้วนต้มใส่น้ำแล้ว
มันก็จะเยิ้มจังสิแหละเบิ่งดูซิมเบิ่งว่ามันที่คือกันบ่Did you put sugar? No? Yeah. You put sugar? That's why I... Did you not hear? I told you I put 1 cup of butter, 1 cup of sugar. I used white sugar. You can use brown sugar. You can use gold sugar. You ใส่ can น้ำตาล use, น้ำก็สิหวานหลาย if you wanted to, you could probably even use coconut จ sugar. ริงๆบ่ต้องใส่น้ำตาลก็ Although it would then taste just like that. coconut. A good way to wrap them. ได้หลายอันแล้วเดี๋ยวไปทอดไปทีนะไปทอดใส่น้ำมันหน่อยๆว่าซั่นว่านะแล้วก็ทอดเก็บไปกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดทุกมื้อจักว่าเฮ็ดอีหยังมื้อละอย่าง2อย่างไปก็ไปเก็บใส่ช่องฟรีซไว้กิน I bet Top 10 would like this. เบิ่ง I bet she'd like it a ใส่ lot. ลายๆปันภูเขาเล่ากา You get your nice little rectangle going. ทุกมื้อเบิ่งมันมีความสุขในการทำกินเพราะยังนะ As you can see, we have wrapped 10 apricot pies. I still have more pie filling that I'll use in my other wraps, but for now, I'm going to go ahead and start cooking. You just want to fry the tortilla wrap, the outer wheat crust, just a little bit. It doesn't need much. เบิ่งแล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ You need 2 flippers. You flip your apricot pie because they're fairly heavy and you wouldn't really be able to flip it very well with just one tool. You use a frying pan that has a good no-stick surface. Okay, light your stove. Go. Put it on very low. ไฟ Very ต่ำ low. ไฟต่ำ Now you want to use very light oil, something that doesn't have a lot of taste. So not olive oil. I'm using soybean oil. And not palm oil. Palm oil has got too many unsaturated fats in it. Like I say, it doesn't really need that much oil, just enough to get the whole pan coated. All right? And then start putting your เอานี่ไปใส่ pies. ปิดต้มน้ำต้มกันโอ้ยต้มน้ำสกุลไพรให้ผิวอ้วนกินเพราะว่าเราน้ำตาลในเลือดสูง300มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานเพราะนั้นก็บ่ลดอาหารเฮ็ดกินบ่ยั้งคือกันต้นไอ้นี่มันเป็นต้นอหยังจำชื่อบ่ได้ป่าช้าเหงาอหยังประมาณนั้นล่ะป่าช้าเหงาหรือป่าช้าแตกหรือป่าช้าล่างอหยังน้องนั่นแหละต้นมันเขาเอิ้นมันน่ะเนาะโอ้เนี่ยอันนี้กลับแล้วเหลืองอายไฮเป็นตาแซ่บ Just cook it a little หุย bit หุย to get it turn golden brown. สีเหลือง Just a little bit more. Once the oil gets hot, it doesn't take too long. Maybe
1 or 2 minutes at the most. Make sure you keep your eye on them. Okay, just a little bit more. บอกเลยจะเห็นมันใหม่ Then, when both sides are gold, ใส่ได้แล้วกัน take it and you put it on a rack that'll let it drain. And you start the next one. มันใส่อีก Like I say, it doesn't take much oil. slow down No, it doesn't need to slow down. Who's cooking? You? okay You cook? okay No, you're not cooking. I to cook. และเวลาเขาบอกนะมาฟังเขาดอก ไว้กลับเบิ้งเรื่อยๆให้มันใหม่มันเหลืองเบิ้งแต่กระแซบไปจ้ะแต่ขอโทษเด้อกินเราประแซบดอกต้นเฮ็ดกินจังซี่แหละเฮ็ดไว้กินจังซี่แหละทุกมื้อจักเฮ็ดหยังตัวเฮ็ดหยังแล้วก็ไปใส่ช่องฟิตไว้แล้วหิวก็ออกมากินมีโอกาสเดี๋ยวที่ท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยแต่ละอย่างนี่บ่เป็นตากินบ่เป็นตากินหรือบางอย่างเบิ่งแล้วเป็นตากินแต่พอกินเราคนละเรื่องเลยกินน้ำก็ได้กินได้แต่เจ้าของเอาที่สบายใจเจ้าไม่อ้วนกดละยาหลักกดละโอ้ยมันเดือดจักหน่อยกันเรียกจังซี่แล้วเรื่อยไปมันก็จะหมด Here, picture of the medicine. นี่แหละต้มแล้วเราก็จะเอาใส่น้ำแข็งแล้วก็กินแทนน้ำเดี๋ยวนะ Tastes yummy. ลูกโยเฟต No, I say it tastes yummy. เทศยามีค่ะเทศยามีค่ะในช่องฟิตในตู้เย็นเป็นเห็ดไว้เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งอีกหม้องนึงตู้แช่อีกหม้องนึงที่เก็บอาหารเพิ่นตู้แช่สารพัดอย่างนี้อันนี้เด็กทำไม้มาคล้ายๆกันนะที่เป็นขอทอดเป็นสุดท้ายเป็นนั่นห่อไว้นะเนี่ยคือกันลักษณะเดียวกันช่องฟิตไว้ดีกันยังไงหน่อยธรรมดาได้นะที่เป็นเบอร์เกอร์ว่าสั่งเป็นแค่เป็นเมื
ไก่ตุ๋นเที่ยงไปแมคโครบิ๊กซีกิโลเดียวนะรู้หลักเป็นอาหารตุ๋นไว้อะคนนี้พี่น้องเงินหัวผู้ใดเป็นเลี้ยงที่นี้มีเค้กนะมีเค้กเพิ่นเค้กไว้แล้วใส่คิดไว้ใส่ช่วงคิดนึงทีละช่วงนึงเฮ็ดหลายเฮ็ดเค้กนะเฮ็ดหลายแล้วก็กินนี่แล้วเลยพาไปเช็คกันน้ำตาลในเลือดสูงบัดนี้นะสูงก็เลยได้ลดทีนี้เวลาหมู่พวกเพิ่นมาหาเพิ่นก็ให้หมู่เพิ่นได้ปะเนี่ยเค้กกันเนี่ยยากกินได้กินบ่ได้เนี่ยให้เพิ่นไปอบไปเว็บอีกกินเอกทีว่าซั่นน่ะเวลาหมู่มาเพิ่นก็ได้ให้หมู่เพิ่นเป็นคนมือหนักเนาะใส่หยังก็โพดโพไม่ได้ใส่ตามสูตรเพิ่นเนาะไม่ได้ใส่ตามสูตรเขานะกินฉุนใส่เครื่องหลายเลยฉุนน้ำตาลก็ใส่หลายน้ำตาลนี่ก็ใส่จนหวานจนเลี่ยนนะจนเอียงนะโอ้ยละจังสี่ละเป็นว่าความสุขของเพิ่นว่าซั่นนะประเทศเราเพิ่นมีความสุขนะธรรมดาแต่หากบ่มีผู้ใดกินน้ำเพิ่นได้ดอกนี่แหละคือความบ้าคนมักกินเนาะเป็นคนมักกินอดบ่ได้อดบ่ได้คนอดหิวบ่ได้เป็นกองตัวน้อยขาแม่เลยแหละถ้าเกิดหิวอ่ะต้องระวังคนอยู่น้ำอ่ะโอ้ตายก็ละI pull the pie towards the edge of the pan, trap some oil in there to kind of get the side of the pie cooked just a little bit. I'll turn it around, do it again, cook the other side of the pie, just a little bit. Now some people would want to fill this frying pan half full with oil, and you can do that, but then your pies would be very oily and they would not taste as good. It's a little more work with less oil, but I still think it'll turn out quite yummy. Okay, this one's ready. Try to drain a little bit of the oil off of it so you can use it for the next pie. And it doesn't hurt to flip them early. Just as long as you don't flip them late, you can always cook them again. If they're not cooked enough, they're too light, like this one, a little too light colored, no problem. Just flip it over, give it another 30 seconds. It'll probably be nice gold color. Make it look very good. Now this is a pretty big pie. I'd say this pie is big enough to feed 2 people or 1 very hungry person. Only you. One that mean you. No one can eat. This all. Only you. เบิ่งดูดีเรียกว่าเรื่องรสชาติ Okay, so หมดแล้ว turn off the oven. Let everything cool down. We'll wait 10 minutes. รออีก10 นาทีให้มันเย็นก่อนแล้วก็ค่อยเอาเล็บมาพันแล้วก็ไปใส่ช่องฟิตแล้วสั่นรอให้มันเย็นรอให้มันจะกินอยู่ได้ล่ะแต่ขอโทษไม่เคยกินน้ำได้ทั้งวัน
พอแล้วพอแล้วมันเย็นไว้ให้มันเย็นแล้วด้วยนะใส่ขวดใส่ตู้เย็นแล้วกินให้แล้วกินเปิดฝาเกิดปิดฝาแล้วมันร้านเย็นลดน้ำตาลในเลือดมีสมุนไพรมันบอกมาก็เลยทำตามเป็นตะกินแท้ตะกินแท้พยาวันฟิตได้เอาไปใส่ช่องฟิตไว้เป็นปีก็มีบางอย่างนะอยู่เป็นปีแล้วพอเชียวออกมากินอีกกินบ่ได้บัดนี้รสชาติมันก็เปลี่ยนเหี่ยงมันก็เปลี่ยนเนาะมันบ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดแล้วก็กินเลยนะเอาทิ่มก็หลายครั้งบางอย่างนะแต่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีความสุขที่เพิ่นได้เฮ็ดเอาที่เจ้าสบายใจแอปไปขดพายลงวันที่เดือนปีไว้พร้อมว่าผลิตมือใดแต่หากว่ามีมือวันหมดอายุกินไปทั้งสองทางเลยล่างติดบนตรงไหนก็ได้กินเป็นสีที่พอดีกว่าบอกพี่อยู่ว่าที่แซ่บกว่ากันวันที่เจ้าเฮ็ดนะลองกินนะไม่แน่ใจว่าเขาเอาเปลือกออกบ่มันต้องมีเม็ดอยู่ข้างในเราต้องเอาเม็ดออกน้ำเนี่ยมันมีเม็ดอยู่ที่ซิบแมนมาเบิ้งแล้วอยู่ในรูปมันมีเม็ดน้ำไหมรูปมันมีเม็ดน้ำได้น่ะเนี่ยว่าเขาเอาเม็ดมันออกนะตาที่ปอกเปลือกที่ปอกเปลือกออกนะ Upside down. ที่ปอกเปลือกออกนะมันปอกไม่แน่ใจกินจังซี่แซ่บกว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเป็นอาหารบ้างยำเล่นหวานเปรี้ยวนิดหน่อยหวานนิดหน่อยไม่หวานอะไรไม่เคยเห็นมีเมืองนอกกันที่ไหนเมืองไทยนี่ไม่เห็นนะคืออย่างจับปีคอดมีกับพวกหูนะทำภาคเหนือของไทยไม่แน่ใจจังซี่แซ่บกว่าไปเบิ่งว่าเพิ่นจะวันแล้วได้เฮ็ดหยังต่อทอม Oh no, thank you, darling. Too much sugar, I cannot eat. My sugar too high. First I get my sugar down, then I can eat. Okay. So we're going to begin part 2, which is the important part of wrapping your pies. Now, you could just put them all in a Ziploc baggie, and that would work. But I would like to take them out of the baggie one at a time rather than use a whole bag full. So what I do is I use 2 wraps. I use
either, parchment paper or wax paper. Here in Thailand, they have this silicone coated paper, and that works quite well. Now what you need is you first wrap your pies in a large piece of silicone paper. Now what this does is it allows you to cook your pies without the cling film, which is a second layer, from sticking to your pie. Alright? So normally I would do all the pies first, but just to show you how I do this. So here's your pie, ready to go in the silicone paper. Then you take some cling film or clear wrap, plastic wrap, whatever you call it, and then you take out a big piece of this. Then you put the pie in the paper or in the wax cling film, plastic wrap, and you wrap it. 2 ชั้น 3 ชั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย Fold it under and fold it under. Now this pie is microwave ready. You can stick it in the microwave at say 1300 watts, and it'll take about 1.5 to 2 minutes to get it quite hot. Then it's easy to remove the cling film. Then the pie will just slip out of the silicone paper onto a dish or to a bowl, and it's ready to eat. So this is the best way I have found to wrap my pies. Then you put your pie into a Ziploc baggie. Usually could only get 4 or less pies in a bag. Sometimes they're big enough you have to put them in sideways like this, then you pretty much just get 3 per bag. So back to wrapping.แล้วก็ใส่ถุง Now
see, we have 4 pies in a bag. It'll lay down flat in your freezer until it gets frozen, and then you can, move it however you wish. The cling film does kind of stick to the bag, so you really have to play with them to get the 4 of them in there. But you can. Okay, I will take these pies to the freezer. I have a date on them, so I know when they were made. And really don't know how long they will last in the freezer because they usually get eaten up quite quickly. Okay. มาใส่ต่อ Here are some apple pies I made. แอปเปิลพาย And of course, you can make burritos out of those too. Here's a wonderful egg burrito made with eggs and bacon. Makes a great breakfast. มาใส่ช่องฟิตมาใส่ตู้ฟิต More ไว้ apple pie burritos. These are very large apple pie burritos. Okay, plenty of room. โอเค Swadee Kap, and thank you from Uncle Tom. I hope you enjoyed this video and that you will try to make these pies yourself. Come back and see many more films, and don't forget to hit the like button. And have a good day and a better week.